Erlendir ferðamenn streyma til Íslands og nýjustu spár benda til þess að fjöldi þeirra verði alltaf 2,5 milljón í ár. Ferðaþjónustan núna stærsta sneiðin af útflutningstertu Íslands skaffar 43% af heildarútflutningi landsins og því veltur mikið á að við höldum rétt á tertuspöðunum. Ekki síst gagnvart náttúru og samfélagi. Og þar kemur mæs inn í myndina. Fjögurra stafa skammstöfun komin úr ensku og stendur fyrir fundi, hvataferðir, ráðstefnur og sýningar. Og íslenska skammstöfunin væri því frs. Þannig að við notum bara hugtakið mæs, svona í bili. Mæs í stuttu máli notað yfir vinnutengdar ferðir þar sem ferðamenn sækja landið heim í tengslu við fundi, ráðstefnur, sýningar og vilja nýta ferðina til að hrista saman hópinn og upplifa allt sem áfangastaðurinn hefur upp á að bjóða í leiðinni. Samkvæmt bæði erlendum og innlendum rannsóknum þá eru tekjur af hverjum ráðstefnugesti að jafnaði tvöfalt hærri á hverja gistinótt borið saman við meðal ferðamann. Sem dæmi, ef hlutfall mæs ferðamanna á Íslandi eykst 1% miðað við áætlaðan heildarfjölda ársins, færði það okkur 3,5 milljarð í auknar útflutningstekjur án þess að fjölga gestum. Allt í betra jafnvægi við náttúru og samfélag. En 80% mæsgesta koma til landsins utan skilgreinds háanna tíma. Þá eru ótalin ýmis jákvæð afleitt áhrif, til dæmis fyrir háskólasamfélagið. Ráðstefnu og viðburðahald árangursrík leið til tengslamyndunar. Það gefur fræði og athafnafólki tækifæri til þess að kynna rannsóknir og þróunarverkefni og fyrirtækjum tækifæri til þess að kynna afurðir og þjónustu. Okkur hefur gengið vel að fjölga mæs ferðamönnum síðustu ár að meðaltali 15% á ári síðan 2011. Þeir eru nú 6% af erlendum gestum okkar. En í löndunum sem standa sig best algengt að þeir séu á bilinu 15-20%. Við eigum helling inni ef við einsetjum okkur að stýra straumnum betur í átt að aukinni verðmætasköpun og jafnvægi fyrir heildina. Samfélag, efnahag og náttúru landsins.